Kami berada di tangga tingkat 4 ke 5 dan di atas ni ya, kalau masih di Indonesia mungkin kunti sih. Bunyi sangat pelik dan semasa saya buat ini ada podcast dulu orang yang ada seorang uji nyali yang sih pernah tentunya. Halo lur, ketemu lagi di channel Ngetin, channelnya orang Jawa yang medok. Di video kali ini aku pengen bikin video reaction lagi, tentunya untuk Malaysia sih pastinya. Dan ini aku belum pernah bikin video reaction tentang konten ini loh. Ini pertama kalinya dan mungkin agak takut sih, karena berkaitan tentang tempat berhantu sih. Dan ini 5 mall paling berhantu di Malaysia yang banyak orang nggak tahu ya. Ini videonya ada di channel Top 5 Malaysia. Nanti linknya tak tulis di description bawah. Kalian kunjungi saja channelnya. Dan jangan lupa juga didukung channelnya untuk di subscribe dan di share sebanyak-banyaknya. Ini aku pertama kalinya loh reaction tentang tempat-tempat berhantu. Dan aku penasaran sih, karena 5 mall ini katanya yang paling berhantu. Dan banyak juga sih orang yang nggak tahu kalau tempat ini berhantu. Langsung saja yuk kita lihat seperti apa sih kemistisan kalau di Malaysia. Kalau di Indonesia kita tahu lah, ngeri banget sih, aku juga takut. Tapi kalau di Malaysia aku belum tahu sama sekali, hantu-hantunya juga aku belum pernah dengar. Jadi langsung saja yuk kita bikin reactionnya. Oke, tapi jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan di-share. Untuk teman-teman kalau ada requestan untuk reaction apa, mungkin ada tempat-tempat paling keren, tempat paling apa ya, menakutkan, atau monumen apa, kalian komen saja ya, saranin aku ya untuk bikin video apa gitu, supaya aku lebih tahu sih tentang negara Malaysia. Oke, langsung saja yuk kita reaction. Azam, anda telah memenangi giveaway RM50 dari admin. Sila DM Instagram Top 5 Malaysia untuk tuntutan hadiah. Tidak dinafikan kewujudan makhluk gaib seperti jin dan syaitan ada di mana-mana sahaja, apatah lagi di dalam bangunan tinggal yang tidak berpenghuni. Di sini terdapat 5 pusat membeli belah paling berhantu di Malaysia. 5 mall paling berhantu di Malaysia. Sekiranya anda ingin belajar untuk menaikkan views, menambah subscriber, menaikkan brand dan jualan produk melalui video viral, kami sarankan anda untuk belajar rahsia video viral daripada Mr. Kokong. Untuk maklumat lanjut sila layari kokong.com/viral. Kalian bisa belajar Nombor sih. 5, Kulim Mall Kedah. Terdapat sebuah bangunan yang telah lebih 20 tahun terbengkalai yang terletak berhampiran Tenaga Nasional Berhad Kulim. Bangunan 5 tingkat ini dikatakan menyimpan pelbagai kisah-kisah misteri dan penampakan lembaga yang diceritakan oleh penduduk setempat dan sangat terkenal dengan kisah bayangan budak berlari-lari di tingkat 2. Sebelum ini sudah gak jalan ya mall ini ya? Bertanggungjawab melakukan perkara yang tidak baik di sini. Sewaktu mereka ingin keluar dari mall ini, mereka ditahan oleh seorang wanita misteri. Iklan dulu guys. Ada juga yang datang ke mall ini pada waktu malam terasa seperti kaki ditarik ketika menuruni anak tangga. Kami berada di tangga tingkat 4 ke 5 dan di atas ni ya, kalau masih di Indonesia mungkin kunti bunyi sangat pelik. Dan semasa saya buat Nina Bobo podcast dulu, ada seorang pemanggil ini yang ada ceritakan orang yang tentang uji bunyi nyali sih Pontianak yang sebenarnya. Terdapat juga YouTuber Nina Bobo yang ingin merungkai misteri Pontianak bertenggek di mall ini. Oh, dia main dah. Dia nak balik boleh main dia punya. Ada tak anjing jelak ni macam. Kalau aku sih nggak berani ya. Nombor 4, Skudai Plaza. Selain dari pusat membeli belah Kemayan City atau Paradigm Mall yang ini mall-mall yang sudah nggak jalan ya pastinya, tahun yang sudah terbengkalai keras di Johor Bahru. Namun terdapat juga Skudai ini Plaza yang merupakan salah satu mall yang terbias sejak 1999 sehingga kini dan mempunyai pelbagai kisah mistik yang berlaku. Skudai Mall telah dibina sekitar tahun 1995 dan pernah beroperasi kenapa nggak dihancurkan ya? 2 tahun sahaja dan telah ditamatkan operasinya mungkin disebabkan krisis ekonomi ketika itu. Menurut video channel Faizal Rozi Vlogs yang telah membuat eksplorasi ke Skudai Plaza ini pada tahun 2018, terdapat kisah dari seorang pengawal keselamatan di Good Hope Hotel yang berhadapan dengan mall ini. Beliau menceritakan bahawa pernah ada seorang pemuda yang sedang menunggu teksi pada pukul 1 pagi. Ketika itu pemuda itu berlari ke arahnya dalam ketakutan apabila terlihat kelibat putih terbang melayang dengan rambut mengurai di hadapan pintu
pintu masuk utama Skudai Plaza ini. Pengawal keselamatan itu Ada tidak putih mempercayainya melayang lalu gitu. pergi ke arah yang dikatakan pemuda tersebut dan ternyata memang benar dia juga terlihat akan kelibat yang sama melayang-layang di dalam mall itu. Jadi pakcik tanya apa hang kau lari? Yang kau tunggu situ pukul 1 pagi buat apa? Tunggu teksi. Ceritanya ada yang Member tu apa bawa ya, teksi je nyekat kan, taksi gitu lah. Jadi di depan member tak mall sampai itu ni, bang. dan tahu Saya ada nampak putih-putih lah, melayang. macam ada kelibat, Dia bang. bilang sama satpam, Jadi, saya lagi tapi bilang, satpamnya nggak "Kelibat, percaya mana sih. ada?" Satpamnya ngecek Lepas itu, sendiri aku lama dan di ternyata sini juga. ditemuin Saya juga nak satpamnya. berani, Aku pergi tengok, aku naik tangga je. Ngeri sih rasanya itu. Naik je buka pintu depan besar, naik. Kalau aku di posisi itu apa? Sudah lari Pada video terbirit-birit. eksplorasi Faizal Rozi Vlogs juga ada terdengar suara seakan berbisik perkataan sayang. Ada juga kabar angin mengatakan bahawa pernah ada kematian akibat membunuh diri seorang perempuan di tingkat 5 bangunan ini. Ah, ada yang bunuh diri juga ya di tempat ini. Ini bagian tutup. Banyak air bertakung. Nombor 3, Pacific Mall. Bangunan Pacific Ini nombor Mall di 3, Johor Bahru Pacific ini Mall. dianggarkan telah menelan Di kos Johor Bahru. 300 juta ringgit dan telah 90% siap dibina, namun terbengkalai disebabkan 300 juta kemelesetan ringgit. ekonomi pada tahun 1997. Bangunan ini memuatkan 5 tingkat 97. ruangan perniagaan dan 24 tingkat ruang pejabat. 90% Ia juga jadi sih. merupakan antara Tapi salah satu gara-gara mall krisis yang ekonomi, terbiar lebih jadi 20 tahun terletak nggak di bisa tengah-tengah dibangun pusat lagi sih. bandar iaitu di Jalan Story, Johor Bahru. Mall ini pernah Johor beroperasi Bahru. selama lebih kurang setahun dan kemudian ditutup. Selepas penutupannya, mula timbul pelbagai andaian dan kisah-kisah Cuma seram setahun selain doang loh. dijadikan tempat untuk aktiviti Banyak-banyak paranormal. modal, Terdapat juga tapi cuma peristiwa buat mayat dibakar di setahun kawasan doang parking sih. bangunan ini. Menurut cerita, semasa mall ini masih beroperasi, terdapat gangguan mistik di setiap tingkat dalam bangunan. Dan dikatakan bahawa Bangunannya tapak keren sih bangunan menurutku Pacific sih. Mall ini dahulunya adalah kubur lama yang tidak dialihkan. Menurutku bangunan ini keren sih bentuknya. Tapi nggak tahu ya kenapa diberhentikan ya. Nombor 2, Glen Mary Shah Alam. Sebuah bangunan Glen Mary 4 Shah tingkat Alam. yang terbiar dikatakan ingin menjadi pusat membeli belah terletak di Glen Mary Shah Alam, namun telah terbengkalai dan tidak pernah beroperasi. Ada yang mendakwa pernah terlihat kelibat pocong di dalam bangunan ini. Ada juga yang menceritakan sewaktu pekerja binaan tidur di bangunan itu, mereka telah 바른 Ada 세탁과 pocong 바른 juga 건조의 loh 시작. di Malaysia Phoenix ternyata. Baru tahu dialihkan aku. tempat tidurnya secara misteri dan mereka terdengar bunyi tapak kaki berlari-lari di tingkat atas semasa bangunan ini dalam pembinaan. Jadi aku akan cuba explore Kaget aku sumpah. setiap ruang yang ada dekat sini kalau dapat kita kongsikan sesuatu ya. Kita Sumpah aku kaget tadi loh pas orang ini ngomong loh. Sini macam sini. Sini macam. Nombor 1, Palm Mall Seremban. Palm Mall adalah Palm sebuah Mall pusat Seremban. membeli belah yang terbesar di Seremban dengan lebih 180 buah kedai di dalamnya. Bangunan ini Ini telah di daerah terbengkalai Seremban. selama lebih 10 tahun, namun kini telah dibuka Sudah semula 10 tahun dan dikatakan terbengkalai sih. mempunyai misterinya tersendiri. Ada yang mengatakan projek itu terbengkalai disebabkan berlakunya gangguan makhluk halus pada pekerja-pekerja pembinaan dan jurutera yang menguruskan projek tersebut. Kemudian pembinaannya diteruskan oleh sebuah syarikat tempatan sehingga siap, dan pembukaan Palm Mall sekitar Jun 2014 mula timbul pelbagai kisah seram. Dikatakan kawasan tandas mall ini pernah 10 tahun berlaku berhenti pelbagai dan gangguan dilanjutkan makhluk halus pada saat sehingga 2014 terpaksa tidak sudah meletakkan dibuka. cermin bagi mengelakkan gangguan mistik. Malah kisah Dan ternyata ini turut banyak gangguan disiarkan loh di dalam mall ini. sebuah akhbar Cina. Selain di tandas, ada juga Toiletnya pengunjung aja yang nggak mendakwa dikasih kaca mengalami loh. gangguan aneh ketika menonton wayang, seperti tiba-tiba terasa rambut diusik-usik oleh sesuatu dan kaki ditindih serta ditarik dari bawah. Selain itu, kisah seram tentang Palm Mall ini turut dijadikan sebuah novel karya Hasrudi Jawawi berjudul Town Mall yang dikeluarkan pada tahun 2015.
Kemudian kisah dari novel Mall ini ini juga diangkat dibikin menjadi novel, sebuah filem yang berjudul Town Mall arahan Dato' Izlan Yusof Juga dan dibikin telah ditayangkan di film Astro sih, First yang pada namanya Town 25 Mall. Jun 2020. Sumpah serem banget sih. Kalau kalian takut dengan hantu, jangan nonton lah. Sumpah serem sih. Tapi kalau penasaran, tonton sih. Kalau kalian penasaran dengan Itu filmnya, sahaja Town video Mall pada hari namanya. ini. Benarlah bahawa bangunan yang lama ditinggalkan akan didiami makhluk halus iaitu jin. Video ini bukan niat untuk menakut-nakutkan. Anggaplah apa yang disampaikan sebagai suatu hiburan sahaja. Sekian, terima kasih. Benar. Sebelum Serem banget sih menurutku 5 tempat ini. Tapi menurut kalian mall mana sih yang paling menakutkan, menurut kalian yang paling serem sih? Ini 5 mall ini mempunyai cerita masing-masing loh. Aku paling kaget tadi loh yang ada suara cowok YouTuber yang ngomong tadi. Sumpah kaget banget aku. Dan buat kalian yang penasaran, langsung saja sih pergi ke channelnya Top 5 Malaysia. Kalian kunjungi di description bawah aja. Nanti kalian klik dan dibantu juga ya untuk di subscribe. Buat teman-teman, jangan lupa untuk request video apa, kalian komen saja. Bantu aku ya untuk berkembang di channel ini. Dan makasih banyak yang sudah nonton. Jangan lupa dukung channel ini terus dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Bye-bye.